Good evening. Jotono no teisa kwtal vlog o lamsok piro. Tini chwng oro kuthum laijak, tamni hwnmale chini jethi chwrai bwsa tete bini tini birthday khlaijak. Aboni bagwi oro tini iko mamui sona bagwi thapa rok khulaijak. Tam tam mui item sakari mongkha chwraini bupha. Tok bahan tongo, mangso tongo. Wak bahan, tok bahan tei godok da hwnkha mo? Godok mungsa. Ang mosola rwma rok phunuk diba? Ora mo cook. Abon sadi main cooker hing sadi mono. Mo wngkha donya. Donya. Tamo se sini sala bo. Khomni se kharmon jora rogo. Mobile phone no songwi ma twi angwi tongmani de. Bo khai tongmani de bo. Bo khai tongmani de ba. Thaske gorok di do kumu, thaske song di. Nwng swng ang rwngya hwnwi sama chaya kok rok. Aka sati hwnwi tongnai ta media obo rokno ta hwla. Ta short film khlai khe ba khulni se rwna ang nao ta hano direct phainai ja. Yang kumui belai kheno kha nangwi songwi tongo. Bo tini first da? Tini first. Acha. Mane songbono bui mosola rwo ang riya ta. Acha. Tongo ang tongo loyo, tini khe ang yak ping nai mo. Kumui le abo katijak se hisabo thokya hwnkhe. Or jotono dibor tukujak ya mang se do. Mamui songlaina bagwi. Jotono tukujak ya mang. Oh, ayang tongo, acha. Hwnkhe or da birthday khainai? Oro khe iko birthday khlaina bagwi, birthday ni decoration borok balloon subai tonglaio. Baba tei bagina jwk song. Tamo sana kumui? Ya bai saplai tongo bo, bo kati bai sapulya. Ang tei oro khana sina ja. Yang kumui hinkhe aswk smart bo nahadi. O moso aswk kwbangma rwjak, oro mosola se bo yak bai sapulwi tongkha o mangsono. Ani yak phano khoding jitwng. Miya khe kirijak bwlasa. Miya khe kirikha. Tini ani yong bwrwini birthday bwla. Birthday ni tamo ya. Tamo. Bwswk bang balloon aswkno? Bro oro khaina oro. O nogon birthday khaijaknai. Mangso hit wngjak. Boy rok kolwi tongo. Mosola bului tongo. Gas booking khaijak. Mo dang ko kamo, laiphangni mosdeng kamo. Resma. Acha. Laiphang mosdeng. Dulo phone khayo. Ang mole masa yako tini nungnai. First time. Tini first time. Mai rok chajaknai ba kisa bwtwi ma rwnai kha. Guys, chwng hwnkhe kisa lerwi thangkha, ani logini borok bai nogo kam busy wngmani bagwi somoi mote sokpai man phaliya, haini bagwi cake rama rok nukliya ta chwng khe. Alka mobile bai kisa video clip rok narwkjak tongo, abono norokno tabuk phunukgo. Tabuk khe chwrairokni dolno oro mai cha rwnani achuk rwkha. Jotono jani jani bwsarokno oro bail khe achuk rwjak iko. Hwnkhe yang khe mamui tonmani jaga. Iko wak bahan rok, waithang mosdeng rok, mai, gudok, papor rok. O papor kisa phesri gadi, Resma. Sobor thana si. Char do baba, ek, char di thaske. Tang tongnai sila, char di. Char de. Maile bokha mui bongnai kwrwi bongno. Tharuk rok kwrwi kho do, tharuk phaikha hwnkhe norokno mui bongnai. Kaham khe songkha mai subu subu khe. Pa yang motom su sui swprak tongkha mama. Motom su sui jai tongkha urum hai khe. Koki sari koki oi. Eh ke koki oi sina di. Baira ba khe hamai sile. Baira mosma nongkhorno. Chao, chao. Chao an, chao. Chao. Nwng tam cha? Kakai. Bai. Bongno master bai khe sinti mor hap do. Abono bongno bogwi bai khe. Chicken ready. Babu je thana. Mosdeng phan kisa ri hori ko. Kun phan chaya. Wa ma. Kun phan chaya. Bai. Mosdeng sim rohodi. Hi oro rohodi live phan rohodi. Boni aro one time tong. Mui mankha ba chalaijakha. Borok bo bohok yok sukuna. Chini logi logi mai machaya duk suka borok bo. Chalaidi, chalaidi. Ridi, dal bo rwna nango. Cherai no khe dal sisa rwna nango. Awak bahan tok bahan kom bok di. Magra thanai. Sa sabai gele pura abo peda bisi ko gravy. Karo kodi tar di bongno. Sai mangla. Moso mar. Dal rok mui thangna bai ridi.